hatai. Sekolah Minggu HKBP Goklas Nirohadoi ai diarahon tu hatai rohana meton. Sekolah Minggu ingot mai hodo panggati nina posoi atong arahon madongan mi tu Yesus tu hatai. Sekolah Minggu HKBP Goklas Nirohadoi ai diarahon tu hatai rohana meton. Sekolah Minggu ingot mai hodo panggati nina posoi atong arahon madongan mi Yesus tu hatai. Sekolah Minggu HKBP Goklas Nirohadoi ai diarahon tu hatai rohana meton. Sekolah Minggu ingot mai hodo panggati nina posoi atong arahon madongan mi tu Yesus tu hatai. Sekolah Minggu ingot mai hodo panggati nina posoi atong arahon madongan mi tu Yesus tu hatai. Right.